Nos ora yega. Nos ora yega, djaweb shetor djanochi ta momento ku nos ta kompartí temanan ku ta kontribuí na kalidat di bida. Djis pa bo sa kon e ta, bo bienestar, klaro, ta nos prioridat. I un saludo i un abraso pa bo di unda parti ku bo ta sintonisando nos, sea ta via nos Planta Nashonal Telecuraçao, RTV shete, òf nos wèpsait patrosiná pa Garnet NV. Tur aki nos ta manda nos saludo pa bo i gradisí bo p'e sintonia i kompartí e programa. E tema ku nos ta ban trata awe ta Étika laboral. Bo ta haña bo ku tin hende, a, tin hende ta pensa ku e kos aki e ta bon. Pero étika laboral ta bisa bo no. Kimen bo ta haña bo ku diferente diskrepansia enkuanto étika laboral ki ora ta esaki, ki ora ta e otro. Kiko ta étika laboral? Esaki nos ta ban trata awe. Mi ta bai mesora den mi vèrs, bo ta haña esaki den Salmonan kapítulo 138, versíkulo unu, lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa asina aki, Lo mi alabá bo ku henter mi kurason, dilanti e diosnan lo mi kanta alabansa na bo. Bo sa, mi ta gusta e vèrs aki djis pa e parti ku e ta bisa dilanti di e diosnan. Hopi bia nos no ta para ketu ku ábitonan, kosnan di bida ku ta tuma lugá di Dios den nos bida, ta diosnan falsu ku ta kita nos pas i nos trankilidat. Esaki por ta preokupashon di trabou, esaki por ta e kedamentu te lat bati bo kurpa pa kumpli ku un tarea, Ta diosnan falso pasobra e ta kita bo tempu ku bo mester tin ku Dios. Anto bo no por alabá pasobra bo ta muchu di strès, bo ta muchu preokupá. Pero e vèrs ta bisa bo, e ta bisa bo akinan ku Dios, ora ku bo alabá Dios ku henter bo kurason dilanti di e preokupashon, dilanti di e otro kosnan ku bo ta bisa ku pa abo no tin solushon, ku bo ta mata bo físiko p'e, Dios ta bisa bo e Tin e solushon pa bo. Ke men ora ku bo ta konfia, ora ku bo ta dependé, no tin lugá pa otro diosnan, pasobra bo tin un goso interno ku e konfiansa i e seguridat ku Dios ta hèndel e asuntu ei pa bo. Skucha mi bon, bo ta muchu viktorioso den Jehová pa bo ta víktima di bida. Pues, òf keda víktima di bida, Alabá Dios ku henter bo kurason. Mi ta laga bo ku e vèrs aki atras. Nos ta bai un korte komersal pa nos kontinuá ku nos tema Étika Laboral. Kiko ta? Nos ta ei bèk un djis. Djis pa bo sa! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Akoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor faborito te ku esun mas outéntiko. Bin saboreá nos bubble waffle òf Wachos ice cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na 687 1047. Zero Below, Taste Happiness! Y awor Mangusá ta duna bo e oportunidad unico di bai e proximo Campeonato Mundial di Futbol. Pa cada 250 florin cu bo gasta na Mangusá, bo ta haña un lot pa bo tambe ta den wega. Lo sea tremendo partido di Mangusá, Woti Boys enfrentando e Barica Blauwnan di Layo. Pitazo di mai, loke ta ora pa informa bo riba e premio, e di tres premio. Ta un bale di 500 florin pa bo gasta na Mangusá. Y e di dos premio, sí, e di dos premio ta un tremendo television Samsung di 55 inch cu su TV chair, cortesia di Building Depot. Ate, ate momento a yega, Layo ta tras dje bala p'e premio gordo. Y ate prome premio, pasashi pa dos persona cu un pakete completo pa presencia e Ola Blou di Kòrsou na Houston. Gol, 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 gol! Campaña ta core te cu dia seis di mei y dia dies ta saca e premionan na Food Court di Mangusa. Mas bo cumpra, mas chens di gana cu bo lot den e tremendo campaña di Mangusa pa Mundial! Étika laboral. Mira ki tin asina tantu kos rondó di e e tema aki pasobra tin hende ta bisa bo esaki si por, esaki no por. Tin kos pa hende ku a kita normal, sin embargo den étika laboral e ta kompletamente diferente. Pues ta p'esei ta esensial pa sa kiko ta étika laboral. Bo ta kòrda e tema nos a tin bia pasá di Étika en general, pero étika laboral e tin su kos kuné. E tin su kos kuné ku por evitá hopi problema ku eigenlijk ta innesesario. Pues pa trata e tema aki, mi tin huntu ku mi un hende mi a bisa no, guru den e área aki, pasobra e tin años Den dje, anto ken mehor kuné pa trata e tema aki huntu ku nos? E ta ku nos den e otro un tema bia pasá, bo ta kòrda e derecho laboral te mes? Ah, nos tin huntu ku nos akinan señor Gijsbertha. Señor Gijsbertha, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa bo sa un bia mas. Bonochi i danki tambe pa e invitashon i nos ta Purbo nos duna kontribushon trobe na e temanan ku bo ta presentá, ku mi ta kere ta hopi bon skuchá i mirá. Yes. Promé ku ta den e tema, tòg pa un hende ku no konosé señor Gijsbertha. Ken ta señor Gijsbertha? Bon, ya, ta un, ta mi purba hasié mas kòrtiku posibel. Un karera, kaba skol, kuminsá traha na Shell, Despues di Shell drenta den sindikalismo, pasa dies aña presidente di e sindikato di Shell, presidente di SSK, forma parti di diferente hopi komishonnan tambe, tabata den kooperativa pa un tempu basta largu, ta tin diferente funshon tambe den kooperativa. Ultimo tabata ta presidente di Fecoscan y asina ey nos ta duna contribucion na desaroyo purba di lanta diferente mas cooperativa vooral esnan di pesca, di agricultura keseynan ey. Dus e pasion t'ey pa nos yuda den diferente organisacion caminda cu nos ta kere cu nos por duna un aporte y nos t'ey semper pa yuda no. Y despues a labora un temporada basta largo tambe pa gobierno den diferente funcion. Tabata ta mediador di gobierno, tabata ta tambe sector director arbeid tambe pa un rato asina. Dus asina ey nos nos tabata director tambe di dienst arbeidszorg. Esei ta ta e añanan 2000 te ku 2011 asina. Dus esei ta e funshonnan i semper bai tin konekshon ku labor, ku hende, ku aktividat. I esei ta buta ku nos ta ei pa duna e ora e kontribushon. Ora ku basa yamada bini, laga nos sigui koperá atrobe no. Kèmen, ora ku bo a tende mi menshoná ku e ta guru den e área aki, basá riba lokual ku el a menshoná aki, bo sa ku e ta esun ku por splika nos amplio tokante di étika laboral. Kèmen, despues di tur e trayektoria amplio laboral ku señor Gisberta a menshoná aki, pa nos ta un privilegio di tin bo un bia mas den programa konta nos kiko ta étika laboral. Laga mi kuminsá ku pone asina aki den e konteksto ke mester ta. Pasobra awendia ora nos ta papia di labor, mayoria bia nos ta referí i nos ta pone e aksento riba entre otro derechinan laboral, salario, kondishonnan i situashon di trabou. Esei tin bia nos ta kere ku ta e étika ku ta esei ta forma e ora e labor. E kumplimentu. Sí, anto no ta esei ta e étika laboral. Pasobra bo tin ku bai wak e ora ei ku e momento ku bo ta papia di étika laboral, bo mester tin e ora ei e komprendementu, e ingrediente, e aktornan pa wak e ora ei kon bo ta pone den balansa pa tur e dos partidonan i den e kaso di labor bo ta papia di dunadó di trabou i trahadó pa nan tur dos ei realisá ku ta huntu nan mester traha na bienestar unu di tantu e kompania di tantu e trahadó i hopi bia e trahamentu huntu ei ta rendundá e ora ei den un mihó desaroyo tantu pa e trahadó pa e dunadó di trabou, pa e kompania, pero hopi bia e tin su refleho tambe ora ei riba nos komunidat. Pasobra si e empresa ei ta un empresa ku ta deliver kosnan pa komunidat, ta nifiká ku e labor di e trahadó i e Direkshon, E maneho ku e doño di e kompania ta hiba ta redundá e ora pa e produkto final ei ser poné na disposishon e ora di komunidat. Anto si e ta un bon produkto tur hende a disfrutá di dje. Pero e ta e ta bon si pa nos bisa ku e labor no ta solamente kaminda ku e trahadó ta bin laborá p'e haña plaka. E trahadó ta bini pasobra dado momento E ta hañ'é komo un obligashon pa e bin hasi su kantidat di oranan ku e tin ku hasi dependiente den kua sektor e ta. Esei no ta e étika laboral. Étika laboral ta bai muchu mas leu. E ta eksigí di tantu e dunadó di trabou i e trahadó pa tin un komprendementu mutuo kaminda ku e dunadó di trabou Nos sa ora nos ta papia kon bo ta definí un bon dunadó di trabou. Nan ta papia di e goed werkgeverschap. Ta nifiká ku e dunadó di trabou ei mester tin oido pa e trahadó, e mester por tin tambe, laga nos bisa, rèspèt i sentimentu humano pa e hende tras i paden di e trahadó. Pasobra tin bia nan tin e tendensia ku bo ta mira e trahadó komo un instrumento, komo un Un mashin pa sirbi bo pa bo haña sèn. Ku bo ta paga pa kumpli ku loke ku mester wak kumpli. Korekto, anto esei no ta e kaso. Dus anto e mitonan ei nos tin ku papia rondó di nan, anto hopi bia e hendenan ta evitá di papia riba nan pasobra manera mi a bisa kaba nan ta konsentrá mas tantu mi ta paga bo pa bo traha, anto bo ta bin trabou traha anto that's it. No, esei no ta e étika laboral. Pasobra ora bo ta papia di étika e no solamente e Étika, bo tin wak kiko tin rondó tambe di kumplimentu ku e aktitut tambe. Pasobra bo aktitut tin bia ta determiná tambe. Dus ta un kos ku tin ku surgi for di paden di e trahadó pa e duna lo máksimo pa e hasi su trabou. Pasobra bo a bisa kaba bo tin e goed werkgeverschap, bo tin tambe e goed werknemerschap. Kaminda ku e trahadó tambe mester ta responsabel, e mester sa ku e tin ku yega na ora, e mester sa ku e tin ku kumpli ku e instrukshonnan ku el haña lo mehor di e posibilidatnan ku e tin. Anto e dunadó di trabou Mester krea tambe e ora ei un ambiente saludabel, nan ta bisa tin bia e vriendelijk, milieuvriendelijke werkplek, pa e trahadó por hasi su trabou lo mas mihó posibel. Dus e tin ku invertí tambe den e trahadó, duna e trahadó e ora e instrumentonan pa e trahadó por hasi e trabou mas mihó posibel. Dus e ora ei mi por konkluí òf komprondé étika nos por papia ta trato, e trato, e maneho, esei nos por konsiderá Sí. komo boi étika? E maneho ku e doño di trabou ta hiba, e komportashon di e trahadó pa ku su trabou, pa ku su koleganan, ku tur e otronan ei. Pasobra pa mi duna bo ehèmpel, bo paña un trahadó òf tin dos trahadó, nan tin e mesun funshon, esun trahadó ta yega, e ta kumpli ku su trabou, e ta hasi lo mínimo i e máksimo, e no ta hasi mas. Ta esei nan a bisa mi ta mi funshon, mi ta bin, mi ta kumpli ku mi ocho ora, mi ta hasi esei. E otro un trahadó ku tin e mesun funshon ta para habrí, e ta pensa kon mi por hasi e trabou aki mas efisiente, e ta bini ku ideanan, e ta yuda e ora ei su koleganan, ta nifiká bo ta mira den e aktitut di e trahadó ei tin un diferensia asina grandi ku ta determiná ku e trahadó ei su balor pa ku e trabou lo ta muchu mas grandi ku esun ku ta bin traha dies pasobra mi tin ku bin traha ocho ora nan no paga mi fin luna. Dus mi ta asumí ku nan lo ta sumamente kontentu ku mi a bini i ku nan tin ku duna mi un gratifikashon òf duna mi un rekonosementu, por ehèmpel mi ke un plakat fin di luna òf kalke ora asina, kaminda si bo mira e diferensha den e aktitut i tambe den e étika di komportashon di e otro ta enteramente diferente for di otro. Ta nifiká pa bo krea un ambiente saludabel e ta bai muchu mas leu ku solamente kumpli ku e reglanan. Nos leinan laboral, reglanan ku e kompania a stipulá òf e maneho ku e dunadó di trabou ta hiba, e ta bai muchu mas leu pasobra e ta sali for di bo innerlijk, e ta sali for di bo paden pa bo ta hasi bo trabou lo mas mihó posibel. Anto étika i aktitut positivo laboral ta nifiká mi ta hasi mi trabou naar eer en geweten lo mihó posibel asta ora ku hende no ta mira mi. No pasobra nan ta graba mi òf nan ta mira mi ora mi ta hasi e kos manera debe ser òf mi ta hasié lo máksimo den mi poder, den mi konosementu ku mi por. Desir, bo bisa ora e étika no ta kai bou simplemente den kumplimentu ku regla. No, e no ta simplemente kumpli ku regla, por ehèmpel mi tin ku traha di ocho or pa sinku or, mi tin ku hasi tal kos, mi tin ku hiba tal kos, mi tin ku, no, e ta kai tambe. Étika ku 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 aktitut ta dependé kon e opstelling dje trahadó ta, kon e trahadó, unu, e ta eksperensiá e trato ku e ta haña, Osea, hopi bia tambe ta determinante pa e trahadó pa e duna lo máksimo. Ta nifiká ta p'esei bo ta bisa ora bo ta papia ku bo tin un empresa, un organisashon pa e ta saludabel, pa e ta eksitoso, mi ta kere ta ámbos parti mester mira ku e labor ei ta p'esei ora ku nos ta duna un splikashon tambe bo ta sera un kontrato. Anto ta dos hende a sera e kontrakto ei. Ta nifiká it takes two to tango. Ta nifiká bo mester tin e dosnan ei pa huntu bosnan vela e ora ei pa e organisashon bai dilanti kumpliendo ku reglanan, ku normanan tantu di kompania i di e balor humano pa e trahadó tambe sinti e bon. Awor, señor Gijsbertha ta kere ku segun tempu étika laboral ta kambia? Konforme tempu e ta kambia konforme generashon? Sí, pasobra bo tin ku mira ku e trabounan mes a kambia. A base ku e trabou ta kambia, bo por haña bo tambe ora ei ku ta bini ora ei laga nos bisa un moveshon den e sistema e ora ei kon e trahadó ta hasi e trabou, ki dedikashon e tin na dje. Pasobra awor aki nan tin muchu mas medio pa nan komuniká e ora ei ku kliente òf ku otro koleganan den esei. Si ántes Bo ta duna e trahadó komo ehèmpel, e trahadó ku ta yega sinta ocho ora ma kuminsá traha, pero e otro trahadó ta yega mitar di ocho, e ta prepará su hèrmèntnan, e ta sòru pa den e e printer ei tin sufisiente papel. No ora ku e ta bezig ta print papel a kaba awe ta bai lanta buska papel. E ta sòru pa den e nit machine tin sufisiente nit, sòru pa tin un pèn einan. Dus e tipo di kosnan ei bo ta hasi un preparashon, tiende ta hasié previo. Ora ku nan sera E dia anterior di trabou, nan ta sòru pa yena e ora e lachi ku papel por a bibi meinta. Un te momentu ei, òf bo tin ku duna un hende un slip, ata e mashin di sèn e no tin papel aden, ban hinka papel aden. Dus awor aki bo ta haña bo kaminda ku hendenan ta manda tur kos via dje koreo elektróniko, anto ta bon e ora ei pa den e tempu tambe rasonabel bo rospondé, duna e hende feedback, dun'é e ora ei su kontesta. E ora tambe, si bo ta na atento pa bo por duna e ora e kontesta na tempu, duna e preguntanan, kontestá e preguntanan na tempu, no laga e hende warda innesesariamente pasobra abo a wak tin ku papia ku ruman, ku famia, ku nei, anto laga e hende ta warda un ratu na telefòn, pasobra no ta mi telefòn tòg ta trabou telefòn ta paga. Dus e tipo di kosnan ei bo tin ku wak awor aki e Aparatonan, e kosnan moderno awor aki tambe ta kambia, pero e tur ta kai i lanta ku e étika si ta un kos ku ta sali di paden pa bo sa kon bo ta usa. Si ántes nos mester a sòru pa, manera mi bisa kaba, tur e kosnan ta in place, mi hèrmèntnan ta kla, no ta awor mi ta bai kana buska un schroefdraai ke kosnan ei ta, no, mi ta sòru, ta p'esei mi ta yega. Mitar di ocho pa mi prepará tur kos pa ocho or mi kuminsá traha. No ocho or e ora mi ta bai kuminsá hasi tur e no ocho or awor mi ta bai wak mail ken a manda pidi kiko ken a manda no. Pero wara señor Gisberta tin hende ta ya segun ku bo ta papia e ta laga mi kòrda mi mayornan ora ku ban bisa si nan mester ta na trabou mi ta keda den e generashon di pasado nan mester ta nan ta kuminsá mitar di ocho Mi ta kòrda ku e kla kla e ta haña ku ta for di shetor, kuart pa shete pa shetor e mester tei. Un 45 minüt promé. Ami den generashon aktual, ami no ta haña pakiko mester tei 45 minüt promé, pero bèrdat e ta tin ku prepará, manera Gijsbertha ta bisa. Pero bo ta ña bo ku e pensamentu, señor Gijsbertha, tende wak, bo ta paga mi pa ochor pa sinkor. Bo no ta paga mi di mitar di ocho pa sinkor òf ni di sinkor pa mitar di seis pa mi tin ku prepará promé ku mi a keme. Si mi tin ku prepará pa e siguiente dia, anto mi ta stòp mitar di sinku pa mi prepará e mei ora pa sinkor mi ta kue mi tas bai òf pa sinkor mi ta kue mi yabi Mi ta bai. Dus e ora kon kon por balansá e étika laboral ku ta e kumplimentu, manera bo ta manera señora Gijsbertha a splika ku e ta bini di paden ei, ku e echo di e realidat ku nos a kaba di menshoná aki. Mi ta duna bo un ehèmpel. E trahadó ta bin trabou, e ta kuminsá ochor, E ta sòru pa kumpli pasobra nan ta paga mi p'esei. Pero dado momento si e dunadó di trabou ta ripará ku bo ta na tempu, klientenan ta kontentu, bo a kontestá e mailnan na tempu, bo a duna e ora e kontestanan adekuá, bo no a laga e hendenan warda innesesariamente. Imaginá bo un familiar, e trahadó e tin un yu, anto e yu a bira malu. Hopi bia den kontrato kolektivo òf den kontraktonan individual ta pará kuantu dia di vakashon bo tin ora bo ta malu, sea ta SVB òf ta via seguro dependé ku bo a pasa e loongrens di SVB. Pero a sosodé ku e yu mester bai afó. Awor SVB a disidí uitzending. Awor abo bo no tin mas dia vakansi. Kon bo ta hasi ora? Ku ki kara bo ta bai pidi e dunadó di trabou? Anto e dunadó di trabou ke kumpli ku bo. Pero si e mira ku e aktitut ku bo ta tin, e étika ku bo tabata praktiká eiden, no ta dun'é e ora e satisfakshon pa e bisa bo, Sa kiko? Bo ta bai un siman ku pago, anto kisas bo no a keda kla, nos ta bai wak e ora kisas Nos por deskontá e siguiente fakansi e dianan ei. Dus einan bo ta mira e ora ei. Por bin negosiashon. E fleksibilidat ku mester tin den ambos partido. Esei ta un ehèmpel palpabel. Pasobra e dunadó di trabou e no ta obligá di duna bo dos siman na Colombia pagá pasobra e yu a bira malu. Ta vakansi bo tin ku tuma òf bo ta bai sin pago. Konsekuentemente, ta p'esei si un trahadó ta un trahadó kumplidó, ke ta kumpli ora ei ku e norma i balornan ku e trahadó ta. rekonosé su responsabilidat pa ku e trabou, pasobra esei ta e responsabilidat ku bo tin pa ku e trabou ei. Anto no mira e trabou solamente un fuente pa abo haña entrada, mira bo trabou si dado kaso mes huntu ami ku e dunadó di trabou nos presta pa tin un produkto ku ta bini na bienestar di e komunidat, ke men e labor ku bo a duna ei a hasi masha hopi famia mes kontentu. Ke bo tin ku mir'é den e espíritu ei kaminda ku praktikando e étika laboral, praktikando tambe e responsabilidat pa ku bo trabou, bai yuda e ora kisas inkonsientemente na adelanto di bo di bo komunidat. Kaminda e hendenan tambe e ora ei a haña loke nan mester di bon kalidat i n'e ora ku nan mester tene. Dus Einan bo ta mira atrobe, ta bes mi a bisa e takes two to tango, e kos ei ta un matrimonio e mester ta entre dunadó di trabou i e trahadó pa huntu e ora ei nan por sòru e ora ei pa e doño di trabou kumpli komo goed werkgever, e doño di trabou e trahadó kumpli komo goed werknemer. Anto ambos e ora ei ta haña ora e satisfashon den nan trabou. Mi ta kere un trahadó pa su mes tambe lo ta muchu mas kontentu si a mira ku su labor a kontribuí na un desaroyo positivo ekonómiko di bo pais. Dus bo tin ku wak i pone bo mes na e persona su lugá. Si ta abo kon lo bo ke pa trata. Nos tin ku bai un korte komersial, pero den e splikashon ku señor Gijsbertha a menshoná a hiba mi na e pensamentu, no pa bo splik'é, Pero por ta despues corte, señor Gijsbertha lo por spliké, pero djis bisa mi si of no sin e splikashon ke men tin etica malu tambe. Korekto. Pasobra bo ta di splika e pidi tòg, ora ke ora ku e empleado ta haña ku e ta apliká su etica dor di ta punt, anto siendo ku e ta tene kuenta ku su mi ta sa ke si tambe ta etica, pero mi ta kere despues corte nos ta ban Papia si e etica malu ke a mustra mi interesante. I prome ku nos bai nos korte mi ke korda bo, mi ke korda bo si bo ke tin un dress den style bo tin ku bai Chikawau aya na Fokkerweg dama pa kualke asesorio ku bo tin mester. Bo sa e dress, e e sombre, e tas, Borstspeld, mira aki, ku ta skapa nos dama, bon por laga borstspeld no, e ta hasi un kambio, bo mester borstspeld, bril, loke sea ku bo tin mester Chica Wow tei pa ofresé. Aki den pantaya bo ta mira nan number di telefòn, tuma anotashon di esaki, ha, bo por app Anita, bèl Anita, subi nan página di Facebook, aki den pantaya bo por mira e dress ku nos a lusi awe ku ta e kilòt, osea estilo pia hanchu, masha kómodo mes ku bo por usa pa kualke okashon. Nan tin e kilòt aki i diferente otro kolónan tambe, pero no e mesun. Men bon ta yama bo ku e mesun drès. Ha? Pues Chica Wow t'ei pa duna bo e drès i e aparensia ku abo lo deseá. Pues pa bo keda wow unda bo tin ku bai Chica Wow! Celebrating the past, shaping the future by building a legacy of innovation. For 30 years, we've strived to set a standard of excellence in our industry, always innovating, always looking forward. Our vision has been, and always will be, to create a brighter future together. As we celebrate three decades of success, we're not just looking back. We're looking forward to the next 30 years, to the milestones ahead, to the dreams we'll make a reality, and to the journey we'll continue to share. 30 years, three decades of unwavering dedication, hard work, and commitment to excellence. It's not just about the work we do, it's about the values we stand by. Garnet, working with vision. Zero Below Curaçao, situá na Hugenholtzweg schuin tegenover di entrada di Acoya Resort. For di ice cream rolls di bo sabor faborito te ku esun mas outéntiko. Bin saboreá nos Bubble Waffle òf Wachos Ice Cream. Tambe nos por kombertí bo evento den un eksperensha úniko ku live ice cream rolls making òf bo por organis'é serka nos. Tuma kontakto ku nos na seis ocho shete, dies kuarenta i shete. Zero Below, Taste Happiness! I awor Mangusá ta duna bo oportunidat úniko di bai e próksimo Kampeonato Mundial di Futbòl. Pa kada 250 florin ku bo gasta na Mangusá, bo daña un lòt pa bo tambe ta den wega. I lo siña tremendo partido di Mangusá, ku Boti Boys enfrentando e Barika Blaunan di Layo. Pitaso di mai, loke ta ora pa informá bo riba e premio, e di tres premio. Ta un bale di 500 florin pa bo gasta na Mangusá. I e di dos premio, sí, e di dos premio ta un tremendo televishon Samsung di 55 inch ku su TV chair, kortesia di Building Depot. Ate, ate momento a yega, Layo ta tras dje bala p'e premio gordo! I ate promé premio, pasashi pa dos persona ku un pakete kompleto pa presensiá e Ola Blou di Kòrsou na Houston. Gol, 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 gol! Kampaña ta kore te ku dia seis di mei i dia dies ta saka e premionan na Food Court di Mangusa. Mas bo kumpra, mas chèns di gana ku bo lòt den e tremendo kampaña di Mangusa pa Mundial! Bo ta buskando un hende pa hasi un makiyahe pa un evento enton bo no ta haña esaki, mira ki Fayola t'ei pa hasi esaki pa bo. E dulsura di Fayola ta, bo no tin pakiko di kai den stress, bo no tin pakiko di kai den hansha, bo evento ta te anochi, a taba bay make-up fe meinta, ha, anto a ta make-up a kore despues, no. Bo no tin pakiko di kai den e stress ei. Fayola ta bin kaminda bo ta, duna bo e makiyahe manera bo ta deseá, anto makiyahe no ta kore. Ke men ban bisa si bo event ta for di meinta bai kue anochi bo makiyahe ta keda intakto. Anto si bo ta gusta makiyahe simpel manera esun di nos, ami ta gusta makiyahe simpel, òf bo ke un makiyahe mas pisá, Tur Fayola ta ofresé pues al fin al cabo e ta duna enhalse na bo beyesa natural ku bo makiyahe. Aki den pantaya bo ta mira e number di telefòn, tuma anotashon dje esaki, traha bo afspraak trempan pasobra e mes un bunita ku bo spil ta keda, bo pòtmòni mes un kos. Pues pa bo makiyahe bo mester bai seka Fayola. Kuido di kabei natural, bo mester bai na Naturals of Curaçao. Naturals of Curaçao ta yuda bo kabei haña e densidat ku el a pèrdè. Bo ke tin peñá den style, tur nan ta hasi produkto natural ku ta duna kuido na bo kabei, Tambe nan ta hasi tur lokual ku bo ke hasi pa ku bo kabei natural, bo tin ku bai Naturals of Curaçao. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta habrí, tuma bon anotashon dje esaki, bo ta den eksterior, bo tin me bo ke produktonan natural ku ta bai ku bo kabei, Bo ta subi nan website, hasi bo bestelling, hasi bo pago, nan ta manda esaki kaminda bo ta. Pues, bo kabei natural no tin pakiko di sufri. Mucha tambe no tin pakiko sufri ku kabei natural. Pasobra nèt nos Curaçao tin pa duna bo e solushon. Aki den pantaya bo ta mira e orarionan ku nan ta habrí. Tuma bon anotashon di esaki, bèl, traha bo afsprak pa beyesa di bo kabei natural, Naturals of Curaçao. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Nos ta kontinuá ku nos tema enkuanto di étika laboral. Promé ku e korte, señor Gijsbertha a splika. amplio tokante kiko ta étika laboral, anto mi ta kòrda nos a laga e pregunta atras pasobra mi mes ta sa, esei si di bèrdat mi ta sa ku tin étika malu tambe. Ami den mi mente étika ta kos bon, pero el a splika ku tin empleado ku ta apliká étika ku m'a komprendé ku ta bon. Asina nos a keda na e pregunta. Explica nos e asunto di etica malo ey señor Gijsbertha. Bo en berdad bo tin mesco cu bo tin hende bon tin hende malo, tin hende maligio, tin hende cu ta pensa bon, ta pesey bo ta mira bek tambe ora cu e etica manera bo bisa caba ta algo cu ta sali di paden, e ta algo uno e trahador bo ta mira e diferencia mesora, esun cu ta yega na tempo cu ta prepara su mes pa haci e trabao bon hasta ora cu hende no ta mir'e E sa ke tin ku hasi e kos e manera debe ser. I bo tin un otro un ku ta gewoon nan ta bisa e ta tapa alu, e ta gooi met de pet naar. Dus e ora bo tin un un aktitut negativo pa ku bo trabou, bo ta lubida ku no solamente bo ta biña trabou pa bo haña sèn, i no mir'é tampoko komo bo ta bisa tin trahadó ku tin e pensamentu ei ta un éktika hopi negativo, aktitut negativo, ku e doño di trabou mester ta kontentu mes ku a bin. Dus e kos ei no por, pasobra bo ta bin laborá, anto den nos sistema akinan, nan ta bisa wèl, bo ta haña ora e trabou ku ta korespondé ku bo òf bo ta haña e pago ku ta korespondé ku e funshon ei. Naturalmente, tur hende ke tin laga no bisa bira milionario den korto tempu, tur hende ke gana 10,000 eldu, bo ke bisa wèl, pakiko un abogado tin ku gana 15,000 anto ami No. Dus e ta dependé tambe di e grado di preparashon, di bo inteligensia ku tur e preparashon i e trabou ku bo ta hasi ei, bo ta determiná, pasobra bo tin diferente instansia ku ta determiná e ora ei e peso di un trabou, anto ki remunerashon bo ta duna na e trabou ei. Esei ta determiná e ora e salario di e persona ei. Pues e persona ei mester tin un étika positivo ku ta sali di paden, anto no un étika negativo ku ta stroba e trabou, ku ta pone ku tin hopi rework, ku tin hopi desperdisio, e trabou no ta kaba na tempu, ai no mi kaba hoy mi ta hasié mañan. No, e aktitut ei ta un aktitut negativo. Ta nifiká a base di esei mi ta kere ora tin un kaminda importante pa ambos partido i den e kaso aki mi ta kere den e Korto, laga bisa intermedio ku nos ta tin pa menshoná tambe ku gobièrnu. Kon pa laga gobièrnu tambe mester un ròl den esaki? Lo ta kumbiní gobièrnu tambe pa gobièrnu bin ku programanan pa stimulá pa e trahadónan tin tambe ora e konosementu i praktiká e étika ei. Pasobra imaginá bo si nos kue 70, 80% di nos forsa laboral ku nan tin un aktitut positivo, anto bo ta mira e ora e Floresementu di kada empresa, ku ta na bienestar tambe di di gobièrnu. E étika, e étika bon ta krese. Korekto, e ta krese. Anto a base di esei mi ta kere gobièrnu tambe mester un ròl determinante. Ta p'esei mi ta aplaudí semper ku bo tende ora ku tin, lamentablemente último tempunan ke bo no ta tende ku tin e diálogo nashonal mas, pasobra einan ta kaminda ku e dunadó di trabou, E representante di e trahadónan i gobièrnu tin ku sinta anto diskutí e ora kiko nos ke pa mehorá e ora na bienestar di empresa, di e pais, di trahadó ku tur eseinan ei. Anto den e plataforma ei bo por yega na sierto akuerdonan kaminda bo ta bisa kon nos ta bai buta awor aki Na konosementu di e trahadó, ki hèrnamentu, ki preparashon e trahadó mester? E dunadó di trabou ta willing pa invertí, gobièrnu ta willing tambe pa duna e ora ei, pa promové, pa duna splikashon na trahadónan ei. Ke bo si nos traha poko foyeto kaminda ku nos ta repartí i mustra e trahadónan ku ehèmpel e ora ei kon nan komportashon mester ta. No solamente nos ta referí mesora an nos tin e BW, nos tin tambe e arbeidsregeling, si bo kumpli ku eseinan ta kla. Pasobra étika ku labor bo no ta kre'é ku lei laboral, bo no ta kre'é ku reglanan di trabou, bo ta kre'é ku e hende di su paden, di su boluntat, e ta responsabel pa ku su trabou, e ta mira tambe ora su kontribushon ke duna kiko ta e resultado positivo pa e trabou. Ta p'esei ta hopi importante pa bo tin den un empresa tambe ora ei un hende ku por vigilá, ku por bisa shònan ban nos ta bai traha asina aki. Awendia bo tin empresanan tambe ta traha, bo no tin un rekurso humano. Hopi bia e dunadó di trabou ta mira ku e posishon di un rekurso humano no ta unu ku ta duna mi retorno di mi invershon. Pero si bo mira bèk. Ku e rekurso humano ei por prepará bo hendenan di tal forma, si bo dun'é e libertat p'e traha, pasobra hopi bia nos ta usa tambe e rekurso humanonan òf e personanan ei komo laga nos bisa un brievenbus di gerensia, lokual no mester ta. E rekurso humano ei mester por splika e dunadó di trabou kiko ta e nesesidatnan di e trahadó pa e hasi e trabou mas mihó posibel, kua ta e hernamentu, entrenamentu ku e tin mester sin ku e ta druis en si kontra di e interesnan di e kompania i viseversa. Dus e mester tin eigenlik un budget di dje mes pa e hasi su trabou bon i no solamente ku e ta registrá ku e trahadó ta ta malu, e trahadó mester haña waarschuwing pasobra e llega dies bia lat. No ta esei ta trabou di un rekurso humano pero aparentemente ta esei nan ta usa e rekurso humanonan p'e awor aki. Ta despues ta mira ku e ta bai E mester ta ambos banda anto berdad, locual cu señor Gijsbertha menciona aki, esey ta yuda nutri e e etica bon. Osea, nos a cambia e, nos a cambia e concepto, nos a bisa e etica bon. Awor, señor Gijsbertha, los for di e rol gubernamental cu señor Gijsbertha a splica amplio, bo tin un realidad si cu bo tin cu atende cune, anto esey ta e e e obhetivo tambe di e programa, kon atendé, pasobra bèrdat e mester t'ei, pero si e no t'ei, bo mester tin e étika bon either way. Ker men, des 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 nos e empleado no por bisa, ah no, pero no tin rekurso di humano, ku òf sin rekurso humano, ku òf sin gobièrnu su ròl bon òf no, abo komo empleado bo tin ku kumpli either way, pasobra den práktika e tin un influensia dirèkt riba bo bida personal. Djesir awor mi pregunta ta, señor Gijsbertha, kon pa bo por apliká e bon étika tòg den un situashon tòf manera bo a splika? Kermen, no tin rekurso humano, mi ta rabiá ku mi doño di trabou. Anto yori mi tin e pensamentu ku señor Gijsbertha a kaba di bisa, e mi no ta kontentu mes ku mi a bin. Pasobra e kos ke ta hasi bla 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 bla. Te koe bo ta tende bèrdat ku no ta etika bon. Awor bo no ke tin e pensamentu tampoko òf no bo ke kumpli pero bo ta bo ta indigná bo ta di tehi manera ta bisa na bon boka e pueblo ku e maneho o bo bisa ku bo ta bai otro kaminda pero pa ta si bo ke tampoko ke nos tur tin mester otro. Awor mi tin ku aplika e bon etika. Kiko señor Gijsberto por splika nos den un situashon asina aki? Bueno, e ta, mester mester kaba ambos banda, pero principalmente kaminda uno. E dunador di trabou a tuma e kurashi pa e hasi invershon, e ta ferwagt ora e retorno di su invershon. E mester realisa tambe ku bo tin ku tene na kuenta norma i balornan e hende tras di e trahadó ei, kon bo ta balor'é, anto a base di esei bo ta sòru pa pone na disposishon di e trahadó tur lokual ku e mester pa e hasi e trabou di lo mehor posibel. Anto e trahadó di su banda mester hasi e trabou di lo mehor di su kapasidat ku ta dun'é, kumpli ku instrukshonnan ku e haña, kumpli e ora ei tambe kabalmente ku su responsabilidat. Si hende ta mir'é si òf nò, e ta sòru e ora ei P'e no hasi desperdisio, p'e no daña kos pa malu, p'e sòru p'e tin un, laga mi bisa, uitstraling positivo pa ku su trabou i no sinta kòmbersá na momento ku bo sa e kòmbersashon ei ta dushi wèl. Pasobra bo ta rabiá. Pasobra bo ta rabiá Bo o ta nos tuma ta sinta, represaria. nuende ta mira nos òf den, vooral awor aki den empresanan chikitu, nan sa ku e doño a bai pòstkantor, el a bai belastingkantor, ta te aki dos ora ta bin, nos ta time e ora, anto ora nos sa ku e ta bin e ora ei. Nos ta kuri bai hasi algu trobe. Ta nifiká ku e étika bon ei e mester tei sea ku hende ta mira bo si òf no, i e dunadó di trabou mester komprondé tambe no solamente ku regla anto ku leinan mi ta buta tene kos aki. Sòru pa e trahadó ora haña un ambiente responsabel pa e traha den un milieuvriendelijke werkplek, anto e ora ambos partido a gana e ora ei. Dus Esei etica no ta un cos laga bisa m'a bisa caba cu bo por dwing af cu ley ni cu cu reglanan. Ta un cos cu tin cu sali, bo tin cu culve di paden, cultive di paden. Ta pasobra e hopi importante pa fe chikito nos duca nos hendenan y pa nos hendenan realisa cu niun trabou no ta inferior. Pasobra asina bo ta mira cu tin masha hopi funcion den nos comunidad cu. E hendenan nativo no ke hasi nan, bo ta mira ora ta estranheronan ta bin hasi trabou ei pasobra nos hendenan no ke hasi e trabou nei mas i no ta Kòrsou so, ta rònt mundu ta asina, pero no ta un kos positivo, e ta un kos sumamente negativo. Awor señor Gijsbertha bo ta haña ku nos ta muchu konfortabel na Kòrsou pa ku lokual ku bo ta splika aki? Sí, nos ta tiki konfortabel, aunke hopi hende lo ta bisa no, nan no ta di akuerdo ku mi, pero si bo komprondé ku nos mira den regio, mi no ta bai muchu mas leu, den regio kon nos ta posishoná nos mes, mi ta bisa bo nos ta muchu mas mihó ku hopi kaminda. Nos tin akinan e leinan ku ta protehá bo, bo pon ora bo ta malu, bo ta haña liber ku pago, ora bo yega un sierto edatnan bo tin sierto kompensashonnan ku bo ta haña, Bo ta haña bonifikashon. Otro kamindanan nan no tin e benefisionan ei ku nos tin. Naturalmente, tur hende ke ta mas tantu. Pues si nos ban praktiká e ora e étika positivo, anto si e empresa krese, nos tur por haña muchu mas tantu tambe. I si e dunadó di trabou invertí den su trahadónan, e tambe por haña muchu mas rendimentu for di nan. Anto esei ta bisa takes two to tango. Dus e ta keda E ta keda algu di ambos partido ketu bai. Anto mi mi ta haña great lokual ku señora Gijsbertha ta bisa pasobra bo no ta mir'é nunka den e ángulo aki. Hopi bia bo ta mir'é den e ángulo lokual ku bo tin ku risibí, lokual ku e situashon eksterno su influensia tin riba bo. Anto mi ta kere e parti aki tambe lo ta kai di étika, akuerdo pa ta den desakuerdo, pasobra esei tambe esei tambe mi ta kere Mester ta den dje. Agree to disagree. Correcto. Mi no ta djacuerdo cu bo manera, pero mi ta sali cumpli toch. Ey, e coy ta un poco duro si, pero mi ta kere ta un dje cosnan clave, no? Sí, pero bo bo ta hacié. Pasobra, por ehempel, nos ta a yega na un acuerdo di desacuerdo, anto despues e resultado lo bay determina despues cu nos a bisa bo sa kico, laga nos hacié toch na un otro manera caminda cu le ta mucho bay beneficia pa nos tur dos. Ke bo pon yaba cu un situacion asina, Caminda bo ta agree to disagree, pero Ku ta e étika result positivo. ku ta étika, pero ku despues bo sa mester hasi un evaluashon pa wak e ora ku e disagree ei ki influensia e tabata tin riba ambos partido i riba e resultado final. Anto a base di esei bo ta trek e ora ei laga nos bisa learning, konosementu for di esei, anto bo sa e ora otro bia mi ta hasié na un otro manera. Wow! Am, señor Gijsbert, m'a bisa bo ke ta guru. Nos a bai amplio. Ya, nos tin ku klausurá nos edishon di awe. Señor Gijsbert, mi tin hopi gana di sigui dialogá ku bo, pero ya, e tempu no ta duna mas. Danki pa ta ku nos den programa. Awor, señor Gijsbert, si un hende ke komuniká ku bo, pasobra mi por maginá bo tin hopi mas kuminda di papia riba dje, tantu pa empleado komo trahadó, pasobra, Dunadó di trabou mi ke men. Pasobra señor Gijsbertha e realidat ta ku di lokual ku ami mes ta mira pafó e ta un doló. Den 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 e sektor laboral e ta un doló pasobra bèrdat eigenlik si bo mira bon e dunadó di trabou tin su doló Bo ta haña bo ku hopi bia e empleado lòs ku e ta apliká su étika negativo, tus mi a gusta e palabra ei, lòs ku e ta apliká su étika negativo pa motibu di e trato, e ta wòrdu kontá komo un number. Sí, lamentablemente hopi bia tin dunadó di trabou ta bisa nan tambe mester wòrdu eduká. No solamente pasobra balansa anto bo laga bisa bo parientenan tabata tin e posishon, anto e ora ei balanta den bonansa anto bo tin un kompania anto bo ta trata e trahadónan komo un instrumento. Esei tambe bo ta haña bo ku tin hende tin un ego ku nan ta bisa no loke mi bisa ta disidí loke mi disidí ta esei bo tin ku hasi obedesé òf bai. Si bo no bo ta tende don e trabou. Ta bisa e trahadónan, Si bo no ta gusta bai, e tambe ta un étika negativo di e dunadó di trabou. E no ta un aktitut positivo di e dunadó di trabou. Ke men status tambe ta un ròl den étika? Status tambe ta un ròl, pasobra hopi hende tin bia i ta lubidá ku bo por ta ei riba di si bo ta biba onan. Anto esei hopi bia nan ta lubidá. Mi ta kere bo tin ku trata tene kuenta ku dignidat di e hende. Ta p'esei mi a bisa tambe un bon dunadó di trabou semper tin orea Tambe e sintimentu pa e hende tras paden di e trahadó. Kaminda ku e ta wak e ora ei e nesesidat. Awor no solamente e doño di trabou mester solushoná tur bo problemanan, pero a lo ménos e por enkurashá bo, aliviá bo i bisa bo, hinká bo den un posishon ku bo por haña solushon pa e problema ei. Pasobra kada trahadó ku bo yuda sali for di su problemanan, e ta mas produktivo na trabou. Yes. Manera señor Gijsbert a bisa un par di bia, it takes two to tango. Correcto. Mi a gusta e cos ei. Abo ta cumpli cu bo responsabilidad, e dunador di trabou ta cumpli cu di dje, anto den e proceso di e cos ei, keda aplica bo etica positivo. No aplica esun negativo. Señor Gijsbert, si un hende ke comunica cu bo, na ki numero di telefon e por haci esaki? Ta un pregunta hopi difícil pa ta hasi mi, pasobra en berdad mi a pasa den e trayecto ei, anto hopi bia bo ke tin un tiki mas trankilidat. Si mi bisa bo ku pa dia tin bia mi ta haña shete, ocho, tin bia dies yamada ku doló na mi kurason, tin ora mi ta kontestá, tin ora mi ta bisa nan shownan, tin instancianan di gobièrnu ku boso por aserká. Anto e instancianan ei nan ta prepara awor pa duna bo un contesta. Acerca e instancia ei y bo ta haña e yudansa necesario cu bo mester tin. Bo si un compania mester bo, señor Gijsbertha. Un compania mester bo pa training. E ta. Wak, pa duna training, ok, mi ta willing pa duna training, pero cos serio mi ta bisa bo, diariamente mi ta haña dies Of mas yamada di problema laboral. Ku trahadó ta yama bo, ken, anto e ka sa ki derecho e tin, ke e tin ku hasi den situashon asina, ku praktikamente her dia, aunke bo no ta den e proseso, bo no ta traha, bo ta haña bo, ok, bo kurason ta duna bo, bo ke yuda hendenan, pero e ta e ta hopi e ta exigi hopi di mi ta cansa mi tiki si mi ta bisa pasobra tin instancia di gobierno cu nan por acudi na dje pa nan por haña e ora y nan no mester tin miedo mi ta kere e percepcion cu nan tin cu e instancianan ey no ta funciona bo nos mester kita for di dje y mi ta kere gobierno tambe mester cuminsa propaganda mas y laga e hendenan bin mas afo pa nan mira e ora cu tin hendenan bon eynan cu tin e conocemento y cu nan por duna Bon laga nos bisa labor y duna bon resultado tambe y duna bon servicio tambe, foral riba e tema di labor ey. Dus, señor Gijsbertha, danki pa ta hunto cu nos, danki pa e splicacion. Kico ta bo ultimo palabra pa nos audiencia di awe? Bon, esey ta practica e ora ey e bon etica, sòru pa cumpli cabalmente cu bo responsabilidad, pasobra ta hopi importante, y e dunador di trabou tambe sòru di reconoce e ora ei bo trahadornan, duna reconocimento na e trahadornan, duna nan un bon trato, mi ta kere lo bo haña mucho mas e ora beneficio for di nan tambe. Yes. Bas scuché. Bas scuché, dus nos ta close nos edicion cu e palabra aki, m'a gust'é. Praktiká e bon étika. Praktiká e étika positivo. Danki un bia mas i mi ke kòrda bo si ta awor aki bo a sende e televishon, bo por wak e edishon aki bèk riba nos wèpsait djis pa bo sa patrosiná pa Garnet NV òf riba nos kanal di YouTube òf Facebook. Anto ora ku bo wak un kos sumamente importante, Ora ku bo wak e edishon aki bèk riba nos plataformanan sosial menshoná, por fabor kompartí. No ten'é pa bo so. No wak e hari scroll pone telefòn abou. No. Bo wak e, share e. Pasobra manera el a benefisiá abo, lo e benefisiá otro pasobra al fin y al cabo esei ta e objetivo di nos programa Djis pa Bo Sa kontribuí na kalidat di bida. I nos ta banda nos vèrs, bo ta haña esaki den Salmo kapítulo 138 versíkulo unu lesando for di e vershon Beibel Santu. E ta bisa, Lo mi alabá bo ku henter mi kurason dilanti di e diosnan, lo mi kanta alabansa na bo. Mi ke para ketu na e parti ke ta bisa dilanti di e diosnan. Diosnan ta tur kos ku ta tuma lugá di e Dios Kreador den abo su bida. Kier men, trabou, kaminda, bo no tin tempu pa papia ku Dios, konstant bo ta riba trabou, konstant overtime, griki, tur lokual ku bo ta hasi ku ta stroba bo tempu ku Dios, ku ta esun ku a krea bo, ta diosnan. Preokupashon ku ta kita bo pas ta diosnan den otro pero den otro un parti negativo pasobra e ta tuma lugá di Dios. Pero lo bo kanta alabansa na e Dios Kreador riba bo preokupashon. Lo bo kanta alabansa na Señor Den bo labor, bo no ta maltratá, bati bo kura pa bo logra un salario, pero bo ta konfia ku Dios ta esun ku lo duna bo e solushon. Ke men nada ku ta kita bo tempu. ku Dios no ta tuma lugá, anto bo ta alabá Dios pa e solushonnan den bo bida, bo ta alabá Dios pa e kalidat di bida, bo ta alabá Dios pa ken Dios ta, pasobra El a krea bo pa bo ta viktorioso den bida apesar di problema. Ke men den bo kondishon laboral, den bo kondishon di famia, den bo kondishon ku bo ta Den kalke otro situashon ku bo por ta den, alabá Señor, pasobra bo ta muchu viktorioso den Jehová pa bo keda víktima di bida. Mi ta laga bo ku e palabra aki atras i nos ta topa den siguiente edishon di nos programa Chispa Bo Sa.